naganan. Report ni Idol Lawrence Apo. Makit-travel tayo man king kuana di tangay naganati anadan. Dati tribe da ijay. Tingyans of Nueva Era. Ayan. Anati festival da sika? Tadek? Tadek Festival of Nueva Era, mga idol. Ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM. Maragsakan ni Mayor Aldrin Garvida iti Nueva Era, Ilocos Norte anang ipakaamo anubay adatayo pay laing iti matutudo panyempo ket adulat na dagiti turista manipud balasiw taaw ken dagiti local tourist kas kadagiti ubing ang mga saysayang kat kadagiti proyekto da tiag turturong iti Nueva Era Eco-Cultural Park kunat ti mayor nga agsabali ti pintas ti parke no kasta matutudo ken no kasta nga gininit nga isu tinimatangan tayo idi nagturong tayo imbatad na ano kayat dagiti turista makakita ti nakaberber di abulbulong ken mabalin nga agpaut dayto iti bulan ti Pebrero ken mabalin nga agpasken iti uneg ti Eco Park. Met taglalo itang dabasit danon bitawa igna makaparelax so awawisan tayo digiti kaprobinsyaan ken karubang probinsya o kaya dati agpasyar nga mahilig iti nature makita mitan ti kapintas na ta dati danom nga po di pinagtutudo na dati waig nga dati unig ti Eco Park tayo. Ikangunaan na kat dati panangkita dati ti Eco Park no mayat metlaan nga pagi pananti bisbisita da ken dagiti kuma adati event da kas kumati kasar kun pabunyag din birthday mo kasar. Ito'y ginatigot ni Mayor Aldrin Garvida dagiti amin nga umili at nagibinenda kumaanalaing iti aglawlaw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.